1987 pa 6 Novemba ndege ya Malawi Short Skyvan inanyamuka ku Blantyre ulendo wakudwangwa boma nkhotakota. Pamene amadusa kudedza cha Kulongwe asilikali a Mozambique anaponya nzinga ndi kuigwetsa. Onse amene anakwera anafera pomwepo, ma British 3, Buno 1 komanso Malawi 6. Chimene chinachitika, Mozambique itaona ndegeyo amayesa kamuzu anayombera kufuna kubwezera chipongwe cha 1986. Samora Machel anaphedwa mu nthawi imeneyi, ndipo Frelimo imakhulupirira kuti kamuzu anatengapo gawo. Kuti timvetsetse bwinobwino, tikuyenera kudziwa chimene chinayambitsa udani pakati pa Malawi ndi Mozambique. 1984 Samora Machel amafuna kuseka njira yopita ku Beira chifukwa MCP imathandiza Renamo. February mchaka chomwecho kamuzu anapangisa cabinet meeting kumene agwirizana zofuna kupha Samora. John Tembo ndi akuluakulu a Pioneer anapita ku South Africa wachita zokambirana ndi President Botha. From there, South Africa inatumiza maagent awo ku Malawi. Tikukumbukira Defense Minister Magnus Malani anabwera kudzakumana kamuzu. Analemba ntchito masipaya kunja maiko osiyanasiyana amene amachita traki mayendedwe a Samora. Mwachitsanzo, pilot wa ku Zambia Flaxon Ziyambo amagwira ntchito ku Mozambique. Atsamunda amenewa anampasa ganyu wotolera formation ya Samora. 11 September 1986 Samora anabwera ku Malawi pamodzi ndi Kaunda komanso Mugabe. Pamkumano umene unachitikira kusanjika Paris, anamuuza kamuzu kunena kuti alekeretu kuthandiza Renamo. Akuti kamuzu ameneyu amapereka futi, ndrama, malo ogona ngakhalenso passport. Akuluakulu a Renamo including Drakama anali ndi mapasipoti a Malawi. Zikavuta kwawoko amalowa mdziko muno ndi kumagona ku mahotelo. Samora Machel anaopseza pamkumano umenewu kunena kuti kamuzu akapitiriza atumiza asilikali ndi kuyamba nkhondo ndi MCP. Ndi mawu amenewa kamuzu anachita mantha, anathamangitsa asilikali onse a Renamo. 10 October 1986 Defense Minister ku South Africa Magnus Malani anaopseza Samora kuti athana naye chifukwa chothandiza ANC. Chipani chimenechi chinali cha anthu akuda, chimatsogozedwa ndi Mandela. Ndiyebe atsamunda amenewa sanali okondwa kumuona Samora akuchita support. Anamuchenjeza pa 10 October 1986 kunena kuti athana naye. A week later Samora anapita ku meeting dziko la Zambia. Madzulo ake anayamba ulendo wobwera kwawo. Ali mkati mwa njira, ndege inaswa parada ndi kugwera ku Mbuzini. Anthu 34 anaphedwa ndipo 9 anapulumuka. Mmodzi mwa opulumuka anali bodyguard Fernando Joao. Ameneyu sanavulale kwambiri, anakwanisa kuyenda kupita pa mudzi wina ndi kukapempha anthu kuti awathandize. Pobwera ku mudzi kumeneko analodabwa kuona atsamunda pa malongozi. Atsamunda amenewa amatolera madokumenti komanso kupha anthu ena amene amapupha. Mu nthawi yomwe zimachitika zimenezi, a Mozambique anali bize kusakasaka madzi komanso nkhalango, osadziwa kuti ndege yagwera ku South Africa. Kumalawi kuno pa 10 Juni mwezi watha omwewu itagwa ndege amatiuza kuti sakuiona. Anthu anapita kumasaka koma anauza kuti ayi muyime kaye. Kenaka anatiuza mamawa after 27 hours kuti ndege yapezeka itagwa. Zimenezi zinachitikanso 1986. Ndege itagwa ya Samora, anthu 34 anaphedwa koma 9 anapulumuka. Mmodzi wapulumuka, bodyguard Fernando Joao, anakwanisa kuyenda ndi kupita ku mudzi kukayitana anthu. Pamene amabwerera anapeza atsamunda anali pa malongozi kutolera madokumenti komanso kupha anthu ophupha.
ngakhale black box anayibisa. Atamaliza zonse ndi kutsimikiza kuti Samora mwalira, South Africa inalengeza after 9 hours. That was 7 a.m. pa 20 October 1986. Ngozi inachitika 10 koloko usiku. Anadziwa nthawi yomweyo, koma machedwa kulengeza ndi cholinga aswetse umboni. Ena mwa anthu amene anaphedwa: Samora Machel, President wa Mozambique; Transport Minister, Deputy Minister of Foreign Affairs, Fernando Honwana, ameneyu ana trusted comrade wa Samora; Zambian Ambassador Mr. Skumba; Head of Protocol Alberto Mendoza; Photographer Madokotala; DRC Ambassador, Masekitale komanso mabodyguard. Zilangodziwika kuti Samora waphedwa, mkulu wa asilikali ku Mozambique anatchula kamuzu pamodzi ndi asamunda as main suspect. Zionetsero zokwiya zinachitika ku Harare komanso Maputo mpaka magalasi a embassy ya Malawi anaphwanyidwa. Mwezi wa Juni 1998, mkazi wa Samora, Grace, anauza Reconciliation Commission kunena kuti kamuzu banda anatenga gawo lalikulu pa imfa ya Samora. Joao Honwana, Maputo Air Force Commander, ameneyu anayisikawo nkhondo, anawula kunena kuti ndege ya Samora inapangidwa traki ndi atsamunda, akuti anayichotsa njira yake ndi kuyigwesera ku phiri. Mu Chingerezi anena kuti South Africa tracked the plane, deviating from normal path to crash destination. Ngakhale black box anayibisa. Zinachita kutengera makhoti ndi amene anagamula kuti black box itulutsidwe. Ku Mozambique anthu analokwiya kwambiri ndi imfa imeneyi, akhala kusakasaka ndege ya kamuzu ndi cholinga abwenzere. Pa 6 November 1987 anaona short skyvan ikuluka chakudedza. Anayigwesa pogwiritsa ntchito surface to air missile. Chipanja MCP chinabisa zosatira za investigation. Mpaka lero 37 years Amalawi samadziwa chimene chinachitika. Mwachitsanzo zimene tikuona lero, achilimani anzawo aphedwa chikangawa, transponder anayichotsa, black box anayibisa, komanso kafukufuku sakuyenda bwino. Ndege inagwa 10 koloko mmawa, a President Chakwera analengeza 11 koloko usiku. Ndikamanena kuti history is the best teacher ndi mana zimenezi, ndakuwuzani kale 1986 ndege ya Samora inagwa 10 koloko usiku, atsamunda anayipeza nthawi yomweyo, koma analengeza 7 koloko mmawa after 9 hours. Saulo Silima anagwera pafupi ndi midzi, koma anthu sanamve saundi. Anakhwekhwesedwa matope, kugwira korona mpaka zovala anavulidwa. Akuluakulu a MCP asatipusise, sife ana. Munthu anachita kukonza ngati Samora. Ndiye timafuna tiwachenjeze onse amene atsogolera chombo chimenechi. Nkhondo zambiri pa dziko lapansi zimayamba choncho. 1994 Juvenal Habyarimana anali president wa Rwanda. Anthu ena anaombera ndege yake ndi kumupha. Masapota anakwiya, zikwanje zinatuluka, mpaka anthu 1 miliyoni anaphedwa. 1914 asilikali a Serbia anaombera komanso kupha mwana wa mfumu. World War I inayamba, mpaka anthu 20 miliyoni anaphedwa pa dziko lapansi. Julius Caesar anali president ku Rome, anayenda France, Belgium, Spain komanso Germany. 44 BC anadzikhazikitsa kukhala president wamuyaya. Aphungu ena okwana 44 anakwiya nazo, anatenga mipeni ndi kumbaya pa mimba. Atamwalira masapota anakwiya, ndipo nkhondo yopsa inayamba. Imfa yachilima singapite pachabe. This is not 1986 kuti mungabise chilungamo. Amalawi akudziwa kunena kuti Saulo Silima wafera udindo. Munagwirizana 2020 ku Kamuzu Institute kunena kuti adzayimira 2025. Mkati mwa njira a MCP anasintha ngati bilimankwe. Mukamvesera zolankhula zawo zochitika, kafukufuku wa ndege komanso zimene anachita after the crash, zatikumbutsa imfa ya Samora ku Mozambique.